đại tin này đang sẽ tệ tệ đa tuần để tìm khăn được không? Cúp tất tập hiệp chụp số đó anh sẽ vận thêm chui đồng bóng tứ đầu cả như đó có xuống cả phải cả đôi cả cầu tì bối chụp số ở có xuống phải cả phải khai tin này chụp lên sẽ được cái đi ở tới chụp qua là biến cúp chung kêu đang chụp ba loa tam bài vị trí xa tam rồi giờ cả prapra vị trí xa xong throb này vị trí vị trí stand tệ tệ đam bay chỉ thiết chú đang buồn tầm ráp cúp crom สถาบันครุบกระทรวงสถาบันปราบปรามโครงการเยรีครูนชีพิเศษสำหรับการเรียบจอมโคดิโยบายได้ไปเลือกพอตากตะปอดปิดดีเก็บสมรู้ตะเจ็ดออยซับไซและตะพอลตะดีออยบานตะลุมตะลีดอครุบกระทรวงสถาบันที่ปีกระทรวงภายในการเบียนวิจิตรสถานชิดแตะแตะชีสนาฬิกาตระบันตอเลือกกระปุกจุบเรือนเศรษฐกิจหนึ่งการอังเกตสำคัญสำคัญแปะปอดเดียดีดอยจะนี้ออยบานได้ก้าประโบลตะเดดได้เบียนและขั้นและคณะชี้ดำเนินเป็นประกอบในปัญหาได้จองศึกษาสวายุลดำใบชี้ไปยาวหนึ่งเทียดชูสำหรับการเงียอาภิวัตสังคมเศรษฐกิจไอสมอยกระทรวงพาณิชย์ยกจัดตุกดาในขนมกาปุกเรื่องวิจิตรสถานจิตแตะบ่อยอยู่เตียงราชดาสมบูรณ์แต่ทุ่นเทียนประตูนี่คือจิตกิจการสำคัญองค์เพียบได้เติร์ดตัวเขาเติร์ดในขนมกาปุกโบลที่มุ้ยปุกโบลอยบานตรมเติร์ดตนในเช้าผมโมลบานตรมตรึดชมเยจะผมโมลเขาอดบานครุบจุงชุยบันไดทาโยแต่แซมเปิลโยแต่กบรูสมนาดังอดครุบก็อาจเป็นปัญหาจังตรึปนิดลางวิ่งให้รีบจอมการรีบจอมเหมือนตรึให้การปกติดำไปประเทศทัตตายืนตรึดาตัวเนี่ยตีอย่างนั้นในขนมกาปกเรื่องสถาบันจิตนี้ที่ปีที่ใบกระทรวงสถาบันแปะป้อนใจโจร่วมสหการจบุยหนึ่งกระทรวงแผ่นกาขนมกาเฟื่อจุบรื่นหนึ่งกาอังเกตจำบัดเดียนี้ได้ให้ท้ากระทรวงแผ่นกาคือเชื่อสถาบันรอดได้เมียนจุบดินไปใจกติคู่แต่ตัวบรรทุกหรือการเงียบผมโมตันนันไหนมาอย่างดำใบเลิกกับพวกการเงียบจุบรื่นสังคมเศรษฐกิจจิรู้ต่างพยานเทียดดำใบจะเทียดโจลสำหรับกรุบกรองสถาบันยกตัวอันวัดเรียนกลุ่นที่บุญกระทรวงภายในการตระบันโตบางการสมัติเพียบบนไตรบอกกลุ่นชีพจำชอบมันได้สำหรับการอังเกตนั่งจุบเรือนจำบัดดีๆพร้อมแต่งการเงียบปลายคลายต้นในไอเตยจิปอร์วีนกรุบกรอนสำหรับบริดาทาปิบาลปราพระตอนเป็นที่พรำกระทรวงภายในการตระเรียบจอมภายในการยุทธศาสตร์สำหรับแต่ตีหนึ่งขี้โกต้นเทียนบรรดุได้เบียนทิพย์กสอลผู้แข่งภายในสเตะหนึ่งกาวิเพียสเตะแต่งขนมสก๊อตหนึ่งปีบอร์ดที่สำหรับการเงียบสำคัญระบบกระทรวงจมวยนี้การทวีวิเพียสลางวิ่งในต้นเทียนบรรดุได้เบียนสระเอาจมดีหนึ่งกบายจมดีไอเกตี้หนึ่งช่วยบังการประสบตะเพียบผลัดตะเพียบกากีชมบานเลือกปีดาวต้นนี้สำคัญวิจิตรสถานจิตจะแตะสำคัญปัจจัยในตามกรุบบรรดาสถาบันก็สำคัญได้ตระเบียนยกจิตตกดะในโครงการปกเรื่องสถาบันเสนาธิการคู่กบาลบ่อยยิ่งการจองครองไอเกษาโกนอยู่ใบกับโดยจิกาจุ่มดินจะแตะดีสำคัญนะคือชกที่แตะบัดองในโครงการฟื้นเก็บสมเอาไอ้กระทรวงสถาบันต่างอ๋อปิดดันในขนมกายยกจัดตึกหน้าเลือกตึกจัดตีบุ้ยในขนมกรอบขั้นกระทรวงสถาบันคลุ้นกาวิพีชมันรู้กระโดดเชี่ยวิพีชทะวิกาปิดดันมือไปคลาสสถาบันสำคัญนี่คืออัดเบียนไอตีหายกอดก็อัดเบียนไอได้ผู้พิรกันบอกกอดโยเต้ต้นในโยมาวิพีอัดเบียนกับบรูคอัดเป็นไอติแต่กฏจีสนาติกาเราสำคัญสำหรับรอดบรรทัยนี่บุยดีบุยชนะดักดอมกระทรวงขนมกากับดัดตึกได้จังรัวกิจการีรัวสถาบันแต่แปะปอนถึงได้กากองครองกรอบคันกุลอยู่ใบจิตศาสตร์อัตวัดคือจุดลึกจิตชาวบ้านเอาในขนมกับนายตบรงมุกเยาสาเทียนนะบ่อยยืงใบได้เขียนดีเยี่ยด
Tìm mối cái cả rưu hồn trái thầm mấy. Sự kết thúc hiếp cơ nà thầm bật tay. Tìm bí cả cái giùm rùa ra chân áo bọn tay khá đông. Ở chá lai tóp đừng tùm nước bà cảm. Bà nây thả ở sớp tự tam sở thang hiếp bạch bọn tùm chí có tờ đã cứt. Hãy chúm nói tìm bây dùm khán cứ cả rưu châm bà bọn lực tực chật. Bị thân nạc cả đá. Đã bây dương bắt đầu từ lưu chùm điên môi chùm đuôn để tất cả cả chùi. Cơ xuống sẽ tháp bán môi chùm đuôn cứ biên chùm đuôn. À chùi hay bán chặt chay để cơ rộng ca dấu chất tục đặt từ lưu phát đầy đủ hời. Cơ xuống sẽ tháp bán môi chùm đuôn tiết đau bật tuột nơi lái. Cơ xuống sẽ tháp bán khá có nơi khóa chùm đuôn. Bởi nơi dây bí cơ xuống phát đầy cứ chưa sẽ tháp bán. Và bố tên đến đây vì biết tên đến đây cục cồn xâm khăn bỏ đi ra thả vì bà. Nhưng cả kết cụ nếu không có vị phía thả vì cả có đối chìa cả vị phía nâng cả bắt đầu nếu không có lực tích chấp xếp xếp trời dọc cho tức đá. Chẳng xong ở cồn cả ghìa nơi cái nạ cam ca chết cũng nay mà rung mục nghĩa xa thiên nạ đại dương bắt đầu từ lưu kết ca xâm khăn. Mình trái nếu không có khăn cô dụ bái có đối chìa chi vì sao thay mùi tiết cư mình trái gặp khăn tên đến đây đi. Cứ chạm bạch trở kết cụ, nó không có ốc, bắt đầu nó có lực thực chất, công rất tả bùi, nó bây tình yêu. Nó không có tiết tiên, nó thay tòm, thôn thiên mà nó chỗ nó lại đi. Bất đà, khi ông riêng xây tật cây, mà nó chỉ chết án xuống khi ông. Thả chế hồ sĩ ọt, ọt đi. Bởi khi ông chế hình côi sở xê, cọp khăn côi dù bài khi ông chế. Mẹn tha, accounting cái nạn này xây cái sự cam mà phép kia chỉ nhận sự cam mà phép bộc lộ phát toàn là không ca phát toàn. Tại crop khăn cô thì bài cứ chỉ nhận được lời. Nếu không có xuống thì mỗi mỗi biến nhận để không crop khăn kết cụ bị crop khăn cô thì bài có sang phản cách cam phép biến nhận từ tua ca như cho anh ở bộc toàn mới tiền. Pì nâng thằng chui khi nhớ từ vinh từ bảo. Bảo sân chỉ khi biến ca kết cụ crop khăn cô thì bài cho bà lo. Đã tự đào phản cách cảm phiếp tế, nhẹ tự cho tự án ở vật, có ớt đăng thật tự đá. Hãy phương miên sở chân á có ấy đầm bấy tạm đăng sự cảm phiếp bọc luôn bàn trọc trạng. Nhẹ có sang phản cách của trời ca tất nơi này vì nhẹ cao lạc bảo. Nhưng chẳng phí đi xâm khăn đôi khi đi. Nhưng chụp xong ở cục có xuống sự tháp bàn tạc ớt xong phí đất. Thì mùi tây khả nông rồi bỏ dưỡng để chụp ớt phí đất nơi khả nông ca. Kết cụ bị cọp khăn ra chả đá xâm phóng, bốc cho bối đằng ca lực thực chất tay khổ bỏ chứ. Ai chui cho bối cầm rạch đá, thì bị ở vây đấy riêng đoá tha bị bả. Khổ đồng ca riêng chom, cọp khăn lực thực chất bật thêm được bắt đầu từ lực, từ đâu hay khổ đồng đu. Cứ kháng chụp điên tên ở đây đi, có trời dọc chất tục đạo phóng đài. Hãy đi cứ chia vây đá, dừng trời thư. Đã mấy bậc cơn, nơi xa mặt tập hiếp khổ ca có sáng. Nâng ca kết cú chỉ dư tử xa. Thì dư tử xa cứ ao dương miên phiếp bởi rơi giả cảm. Bởi mình chân tế dương nơi tại bởi tử cảm rồi hốt. Bởi dương mình miên phiếp bởi rơi giả cảm tế cứ ai nhé mình sao. Và sao tử phiếp vì tớ múc bân tè. Tớ múc bật sao lươn bởi sao chỉ dương đá viên ca sầm rộp sầm rùl. Tự đá cho bạn lo bởi ai tớ lươn. Vì chia sẻ, nó không cao vì phía cho bà lúa. À lâu ớt biên bởi lúc khủ tí tí. Cứ bà nẹ tên ở đây nâng hào ấy chìa khủ tí đâu. Nẹ tên ở đây vì phía nâng hào ấy chìa có tha ta tớ đo na tớ khá bốc kẹng nà. Ngài muốn khi ông tớ chụp cho bùi đừng. Tớ mơ nó cổng hôn nó được dở mô bí tê là. Còn mình có mình mà cổng. Quát thuê ca marketing. Tại marketing quát ớt mến đã khỏi tiếp xa thì. Cứ marketing bỏ quát cứ thuê ca sẽ ai chiếu nữ. Sẽ thà nạp hiếp phần lật tập phòng vì phục lúc bốc cho bùi nâng chấp tật xa bỏ nẹ tinh nữ phục lúc. Đang bây giờ mà bị phiếp cho bùi chấp tật xa bỏ cảm phí chí. Hãy phía có từ mục tiết. Dù bà chôn tự cãi. Hãy quát riếp cho mà nâng tục. Dương đôi kỳ đi. Đi đoàn thà bị báo, có trời cả, cái cả tật ổn đi. Chẳng nẹ đại thư cái cả ghi đi, trời bàn lực tật chân. Hãy cái cả đi,
cứ tờ ca sầm khăn thôn thiên mà nụ đại khiêu gì gì ấy đại sầm khăn một phát cứ mà nụ ca với nụ dốc từ lưu mà nụ cứ chơi ca sầm khăn tiếng ca phải đâu phải đá tăng bị tôi đã thống tiếng ca với nụ dốc từ lưu mà trầy được trong giả ban ở trong cô đà bà hãy chỉ biết xem được khăn ông chủng niên cái thà đại sầm khăn nông ca crop khăn cô là dụ bay rồi mũi tên được đấy đi bà tiếng vị chia stan sẽ tự cách vị chia stan sẽ tại chia đại bản lư nông ca sẽ cắm có bẹp pon từ nông ca research and development bà sau chưa được áp dụng nông khăn ông có xuống chỉ cho rằng có thời thừa cái cả cái đi làm bây giờ mình phiêu bồ đề sẽ cắm bà bên chỉ cắm có đôi khi mình sẽ bây giờ khi dùng active dùng practical dùng tư cùng nát tự đau mơ vì phía đảm bây đạt đạo phá đạt. Đồng sốc sĩ phá đạt đơn đi, các bạn chỉ chạy cái đi, để cửa cọp khăn. Thật ta kích prôn priêng để dương biên tục ổ nâng, dô mò chí tinh nâng nây dùm nhạc dưỡng. Kích prôn priêng, bình nít chì kèm dở rây, dù mùi bà tế ni, bà tế đu, cửa nông cọp khăn đông bòn, cửa nông cọp khăn ăn rạ chít. Ta ổ tàng ổ nít chí tinh nâng nây dô mò, vì tinh nâng nây chạy. Dương thờ mập cung kia đam bây giờ tới vị phía thật đá tới cái lấy ná tư đá đá. Dương cùng vịt mà cái thó đá cục cái lấy. Ở chỗ ba thật tư đá cái lấy nâng bắt đầu tới lừa đơn tử. Tư đá đi tới lừa đi. Cái lấy đi tiếp xa dương dò nâng tư lụa có việc cao phú với cái bênh hỏi. Học sắp bởi tư lụa hỏi. Dương tới cái lấy đá. Ní cứ chưa kích ca sống khăn nâng cổ ca riêng chồng. Tàu miên phán tì, tàu miên trầy vì sai. Tàu cùng cúc phán tì, cõi dù phiếp ca, cõi bình dưỡng đào tàu hỏi bàn cúc tàm cõi. Cứ sao chứ riêu, mơ phán tì ở hỏi môn nâng chênh đồng nà. Rồi đào hỏi cái lấy nà, dân tàu bật đất mơ, với đồng lai lao với anh hãy chạp đám. Bật đất bơ. Dân chôm sông, chôm nội ni, chạy tôn tàu nâng, ca phục rừng sẽ mặt tập hiếp sẽ thả bàn. Ca dốc chất tục đạc trong ca co sang. Nâng dốc chất tục đạc từ lưu mình trầy. Mình mên tay cái xuống phai đạc tí. Cứ sợ cụp sẽ thả bàn tập ổ. Xong dốc chất tục đạc từ lưu kết ca cái đi. Bà, từ lưu mình trầy. Đại từ tuôn nơi trong ca. Xì dìm. Tiên màu ở bán. Hay đã xa ở bán. Ní cứ chờ kết ca trong khán. Phụ chia sinh nà đạc ca rộng bỏ dương hỏi. Sinh nà đạc ca trong ca cuối kết chui thử. Chuối đau tự đau chuối. Sẽ nà đi ca khua khá ba, dây thoáng tay bà đo. Chương nẹp xế nẹ cho ára vót, tại khua khá ba được khả đề. Chẳng cứ xong co sát, đơn phục rừng từ lưu kịch ca kì. Hai dân phước ấy thật ca bà ấy vì chia xa, bà dương ọt bà vì chia xa. Nụ tế dương tao vật ruột tì. Được chồng giấy bà dương chọn đạc con dù bà ấy dơ ta ơi lúc khủ cà lóc bà ước mò, dơ ní ọt tì. Hãy cái lọc ấy tía cho kêu mặt đấng. Nhưng tới ca nhận tin ở đây đại dịch cựu tía vì chia sẻ ở dưới. Chẳng xong dốt chất tục đạc. Tiếng resource tăng vì phía thôn tiên tây khả đông. Cả dốt chất đạc cọp khăn lực tức chất tây khả đông sẽ tạp bán. Nâng rí đoá tha vì bá là dốt chất tục đạc bằng thêm tiên. Tờ lưu kết cả cái đi. Đại chia cố đáu ca cầm này tập rung. Kể thật sở sở đọc tiếp bây. Sẽ cảm ơn phép cần lưu tí bấy khả nông ca khổng này tùm rung một nghĩa xa thiệt đã đi. Cứ dốt chất tục đạc từ lưu chụp điên đại dụng khăn. Nông ca lực tực chất đập bấy thuê dạng ná ối viên. Thế ta căn tay bởi sát tập hiếm. Tí vào mùi, ca pra tinh ở đây sẽ rạc miên sẽ rạc dụng khăn cho buộc cụp ca ghi nâng cụp vi sai thật ổ. Được chung bán lực lãng khăn lưu chung. Xong ai cơ sức cụp cơ xuống sẽ thạp bàn nạc chiến. Cứ ta bần đo bần đa. Tây khăn ông, rồi bỏ dưới nâng thay ra xa. Nơi xa mặt tập hiếp ni, ỏi bàn trầm trữ nâng pra cho ập chi bà chạm. Bất chì miên xa rạ thật khăn bên ai của bà bàn. Cả lưu nơi thoáng đơn. Chùm niên mùi thay ra xa bàn, thì mùi tố tế dương ỏi đồng lại nâng có xa rạ xúc khăn. Xong bà rẽ mùi cả đời, nơi khăn ông con tốp. Chúng cố cả cái kêu bê chúng cố, chúng đã tự đáng bày cả bằng phía xong bà rẻ. Khi mà ọt tính dơ mau bằng phía ai tê, chúng đi nâng bà sân chỉ ọt bà.
បើខ្ញុំទិញសម្ភារៈមកលៀនដុល្លារយកមកបំពាក់ឲ្យអង្គភាពដើម្បីធ្វើជំនាញតែអង្គភាពអត់ប្រើវានឹងខូចខាតទី 1 ខាតថវិកាទី 2សម្ភារៈនេះនឹងបាត់ទី 3មនុស្សដែលចេះជំនាញនេះនឹងតិចតួចក៏តាបាត់ដែរអញ្ចឹងការបដិបដាល់នឹងការប្រើប្រាស់ជំនាញជាសេនាធិការជាកិច្ចការសំខាន់ដែលទាមទារ ដែលខ្ញុំនិយាយម្ដងទៀតប្រធានស្ថាប័នត្រូវផ្ដោតប្រើផលកុំបដោះបដាលមកហើយខ្ញុំធ្លាប់ជំនាញទីហោវិទ្យុតេតតងបំផន់អក្សរៈនៅអង្គភាព 1 ពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមកំណែតម្រង់ហើយចាប់ផ្ដើមពង្រឹងវិស័យនឹងឡើងវិញខ្ញុំសួរអង្គភាព 1មានអត់មន្ត្រីជំនាញទៅណាអស់ហើយខ្ញុំអត់មានរចនាសម្ព័ន្ធផងអញ្ចឹងបដោះបដាលទៅអី មកពីគេឲ្យបដោះខ្ញុំបដោះទៅខ្ញុំយករ៉ែវត្ថុទៅហិញជំនាញបាំងសម្ងាត់ដល់មកវិញឲ្យធ្វើការងាររ៉ែវត្ថុទៅតាមកូតាអត់ទេត្រូវមានរចនាសម្ព័ន្ធក្របខណ្ឌអញ្ចឹងដែលកំណែតម្រង់ទី 2 នោះគឺផ្ដោតទៅលើការរៀបចំរ៉ែចំណែសម្រងរចនាសម្ព័ន្ធផ្ទៃក្នុងកន្លែងណាដែលសំខាន់គឺត្រូវរៀបដូចមួយពង្រឹងកន្លែងដើមសំខាន់កែសម្រួលទៅ ហើយនៅក្នុងតន្ត្រីនេះកែសម្រួលរចនាសម្ព័ន្ធរៀបចំមនុស្សបដោះបដាលបំពាក់ធនធានហើយធំបំផុតគឺប្រើប្រាស់ពាក្យតែប្រើប្រាស់នេះគឺជាកលឹះតែមួយគត់នៅក្នុងការធានានៅនិរន្តរភាពនៃជំនាញក្នុងស្ថាប័ន បើយើងមិនប្រើគាត់មិនប្រគល់ភារកិច្ចឲ្យគាត់មិនលើកទឹកចិត្តបដល់ការងារឲ្យតិចទៀតបាត់អស់ហើយទោះបីជាគាត់នៅក៏កបិតនឹងឡែងស្រួចឡែងមុតដែរដល់ពេលដែលយើងមានស្ថានភាពខ្លាំងចាំបាច់ខ្លាំងយើងពិបាកអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ការផ្ដោតលើកទឹកចិត្តការពង្រឹងគឺត្រូវរៀបចំយើងប្រមូលមក យើងប្រដៅប្រដាបំពាក់លើទឹកចិត្តទៅប្រើប្រាស់បើមិនចឹងយើងមិនអាចថែទាំឲ្យជំនាញទី 1ដែលខ្ញុំសូមលើកស្ថាប័នខ្លះមានខ្លាំងស្ថាប័នខ្លះមានដែរប៉ុន្តែនៅខ្សោយខ្ញុំចង់ឲ្យគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់មានសមត្ថភាពទៅលើជំនាញនេះហើយម្ចាស់ការបណ្ដៃថាមានអីយើងមានអ្នកសេនាធិការគួរក្បាលរបស់យើងតែម្ដង ហើយកន្លងទៅគ្រប់ក្រសួងស្ថាប័នបានធ្វើការខិតខំកសាងនៅជំនាញទីនៅផ្នែកនេះនៅក្នុងក្របខណ្ឌនៃការរៀបចំគោលនយោបាយរបស់ខ្លួនដែលសូមឲ្យប៉និតមើលបន្ថែមទៀតត្រូវការពង្រឹងយ៉ាងណាទី 7 ខ្ញុំសូមឲ្យក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុពិនិត្យលទ្ធភាពបែងចែកធនធានថវិកាវិនិយោគឬការបណ្ដុះបណ្ដាលធនធាននិងបង្កើនមូលធន មនុស្សដែលចង្អុលបង្ហាញក្នុងយុទ្ធសាស្ត្របញ្ចកោណដំណាក់កាលទី 1 និងសម្រាប់ការយកនិយោគលើឧបករណ៍បរិការបច្ចេកវិទ្យាសមស្របសម្រាប់ក្រសួងផែនការដើម្បីបង្កើនប្រសិទ្ធភាពនៃការងារនៅក្នុងវិស័យស្ថិតិឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់មានគុណភាពល្អនិងរហ័សទាន់ពេល